2. sınıf ders Hayat Bilgisi Ünite 6 Doğada Hayat Bitkiler ve Hayvanlar. Canlıların yaşayabilmeleri için güneşe, havaya, suya ve toprağa ihtiyaçları vardır. Bitkiler toprakta yetişir. Kökleri ile topraktan su ve gerekli besinleri alırlar. Bitkilerin büyümesi için hava, su, toprak ve ısı gereklidir. Hayvanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için beslenmeleri, barınmaları ve solunum yapmaları gerekir.